Pues miren, pueden ver aquí, ya está sofrito lo que es el ajo, la cebolla, el chile. Que es sofrito bien fácil, sancochado. Y ahora sí, échale ya los hongos zetas. Ay, no más, qué delicia, papá. Una delicia. Después del hongo zeta, ya que está un poquito cocido, le ponemos ya jitomate. Para que ahora sí quede esta delicia de guisado de hongos zetas a la mexicana.